เอาแบบปั่นๆนะเมื่อกี้ถ้าปั่นมันต้องหยาบคาย เมื่อกี้ปฏิภาณปั่นมากโคตรปั่น จัดไป Basicamente isso mesmo que ele falou. Acho que o amor que eu tenho por jogar e estar no palco, a sensação, aquele sentimento que é único. Acho que só o jogador sabe a sensação de aquele nível que não dá nem que você sente. Aí é que... Você dá aquele tesão, você estava para jogar. Então, acho que essa é a melhor coisa para mim. Hello. Oh, hello. Hello, everyone ready? Yep. Awesome. Hello, everyone. Welcome to the Scrum. Today we are here with foxz from X10 Esports. First question. How did you feel about today's victory? รู้สึกยังไงบ้างกับชัยชนะในวันนี้ ตอบเป็นภาษาไทยใช่ไหมพี่ แล้วแต่ถ้าอยากอังกฤษก็ได้ รู้สึกดีครับรู้สึกดีมากที่ชนะก็เอาความกดดันออกจากทีมได้ครับ I feel very good with the victory today. It drives all the pressure out of the team. Great, thank you. And we are opening up the floor for questions. If you have any questions, please use the Zoom hand raise feature and I will call on you. All right, first question from the click. This is sort of a follow-up to the first question. Were you surprised by Vivo Kids showing against you guys, considering that they started off with a victory against Ascend, but then had to do that replay against the Ascend as well? รู้สึกเซอร์ไพรส์หรือเปล่าว่าสำหรับสิ่งที่ vivo key เตรียมมาให้เราเพราะว่าหลังจากที่เขาตอนแรกสามารถชนะ Ascent มาได้เสร็จแล้วมีการรีแมตช์แล้วก็แพ้ก็จริงๆแล้วทีมเขาเป็นทีมที่ดีครับแต่แค่วันนี้เขาอาจจะไม่ออนฟอร์มเฉยๆครับก็เลยทำให้แพ้ไปครับแต่จริงๆแล้วเขาเป็นทีมที่เก่งมากครับ vivo key is actually a very strong team but maybe today they're not on form. Thank you. Next question from Upcomer. Congrats on the victory. I do want to ask to get your impressions on that whole situation with the camera exploit being used by Vivo Key, giving X10's experience with that. What is your impression of the situation between Vivo Key and Ascend? เขาอยากให้เหมือนพูดความรู้สึกเราต่อตัว exploit ตัว camera ตัวกล้องอะครับบักกล้องแล้วก็เหมือนให้อาจจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงแบบความรู้สึกเราระหว่างแมตช์ระหว่าง Ascent กับ Key ว่ามันเป็นยังไงก็มันเป็นกฎที่ถูกตั้งมาแล้วครับถ้าเราใช้งานเราก็ต้องรับบทลงโทษตามกฎที่วางไว้ครับแต่ก็เห็นใจทั้งสองทีมครับก็หวังว่าจะมีการแก้ไขเร็วๆครับ It was a rule that has already been set so if a rule is broken then they have to face consequences but I do empathize for both of the teams and I hope it gets fixes as soon as possible. Thank you. Next question from One Esports. Hey foxz, congratulations on the win. I just wanted to ask, what made the team decide to pick Jet for Sushi Boys on Icebox? ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับการชนะรอบนี้ด้วยเขาอยากรู้ว่าทำไมซูชิบอยถึงเล่นเจ็ตบน Icebox ก็เราซ้อมมาเยอะครับแล้วก็เราหาจุดลงตัวมาหลายคอมมากแล้วเราก็เจอจุดลงตัวที่สุดก็คือการที่เราจะวิ่งไปไล่ยิงอย่างเดียวเลยครับก็คือแค่นั้นครับ I think we practice a lot finding fitting strategies for this match and I think our fitting strategy is just to be super aggressive and run and shoot. Thank you. Upcomer, did you have another question? Sure, I always can. I wanted to ask, how did it feel to bounce back after the last match? Did they do anything? Was it just practicing nonstop after that first loss? มันเป็นยังไงบ้างสำหรับการพลิกกลับมาชนะในรอบที่2มันเป็นเพราะว่าเราซ้อมเยอะหรือเปล่าหลังจากที่แพ้ครั้งแรกก็หลังจากที่แพ้ครั้งแรกเราก็ให้เวลากับการพักผ่อนครับแล้วเราก็
เป็นทีมที่นอกสายตาครับ ก็เลยทำให้เล่นแบบว่าไม่มีความกดดันครับ ก็เลยทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างพอใจครับ I think after our first loss, we all prioritize our sleeping schedule and try to get good rest. And because we're the dark horses, so we don't really have pressure. That's why we were able to perform really well. Thank you. Next question from the click. Even as the dark horses, you are now officially one series win away from qualifying to the knockout stage. And so, what is it like to be in this position, considering not many people expected you to be at this position? ถึงแม้ว่าเราจะเป็นมามืดแต่ว่าเราก็ขาดอีกแค่1 วินในการเข้าไปในรอบ knock off แล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าหลายๆคนก็ไม่น่าจะคิดว่าเราจะเป็นคนที่แบบผ่านเข้ามาขนาดนี้ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แต่ก็รู้สึกผิดหวังที่เราจะไม่ได้เล่นบนสเตจครับ เพราะว่าเป็นด้วยเหตุการณ์โควิดครับ แต่ก็ทำเต็มที่ครับ I feel very excited, but also a bit disappointed that we will not be on stage for the next match due to COVID stuff. But we'll do our best. Thank you. Are there any other questions? Yes, the click. Well, how are you guys going to approach this rematch with Envy, considering that you guys lost them in the first go around? So how will you approach it? Are there going to be like any sort of significant changes to the team's strategies? เราจะเหมือนก้าวเข้าไปในแบบแมตช์รีแมตช์นี้ยังไง เพราะว่าเหมือนเราเคยแพ้มาแล้ว แล้วก็เขาอยากจะรู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับกลยุทธ์อะไรหรือเปล่า เราก็จะต้องเล่นให้เขาจับทางไม่ได้มากกว่าเดิมครับ เพราะล่าสุดที่เล่นกันเขาสามารถจับทางเราได้หมดเลยครับ แล้วเขาก็อ่านเกมเราขาด เราก็ต้องเล่นให้เขาอ่านเกมเราไม่ออกครับด้วยการเริ่มจากการให้เพื่อนอ่านเกมเราไม่ออกก่อน So I think we have to start with playing so that the enemy doesn't know what we're playing. And because previous match, they were able to read our strategy and were able to kind of understand every movement. So that starts by first making your team not understand what you're playing. So in return, the enemy will also not understand what we're doing. Great, thank you. Are there any other questions? All right, that concludes our scrum for today. Thank you so much, Thank you. foxz, for joining us, and thank you very much for the translations. We will be back with another scrum in just a bit.